abim bizden cevap bekler. Ne diyelim? Dayımla son bir kez konuşmak isterim onu. Dışarıda ne oluyor? Destur var mıdır? Gel. Haymana, Tuğtekin Bey'im. Senin gücün Kayı Bey'in emanetine mi yeter Tuğtekin? Unutma ki bu basit bir bez parçası değildir. Öfkesini ata mirasından çıkarmak senin gibi bir alpe yakışmaz. Senin hala konuşmaya yüzün var demek. Obasına ihanet edip Noyan'ın köpeği olan senin alplerin ne çabuk unuttun. Senin bir emrinle ölüme gidecek yiğitlere, alplere, ağabeylik, babalık edeceğine asıl onlara ihanet eden sensin. Kendi beceriksizliğinin bedelini başkalarına ödeterek mi bu obada birliği sağlayacaksın Tuğtekin? Ertuğrul! Tuğtekin! Yeter! Yeter! Bırak o kılıcı! Ne yapmak istersin sen? Bırak! Biz niçin yaşarız ha? Niçin savaşır? Niçin şehit düşeriz? Bir nefesine bile hükmedemediğimiz bu cihanda sonu gelmek bilmeyen savaşlara girmemizin nedeni nedir? Atalarımızın miraslarını ayaklarımızın altına alıp ezmek mi? Yoksa o mirası başımızın üzerinde tutmak mı? Mirası sahipsiz bırakma abi.